पणजेकारांक त्रास जाता, पणजे येवपी लोकांक त्रास जाता. फायनली लोक म्हणटा की पणजे अशें जालें म्हणटा. आमी गाडी चलयता न्हू, आमची गाडी आहा, लोकांची गाडी आहा. I understand that we are also facing the same problem what people are facing, but that is the reason what I am trying to tell you. It is a job of the PWD basically. PWD will look into it, why basically the road has washed out. तर मे म्हयन्यानूच रोड केल्लो तेन्ना बेगीन. पळयता ना. सो क्वॉलिटी ऑफ वर्क बरें ना म्हणटा तुमी? I will not comment on anything. I am not a technical fellow to comment on anything. So let that basically PWD see. There must be some this thing as far as the tender process is concerned. What are the terms and conditions that let PWD look into. पण बाबू, पणजेकारांक त्रास जाता because of this road. एकदा गेलो, परतून रोखडोच मोडलो. You all only see Panjim. You all don't see full Goa. गोंया सारखे आहा रस्ते ते म्हाका सांग पयले सद्या. सगळ्यांक विचारता मी, एवरीवन is सगळे आमदार मिनिस्टरांक आमी same question केला. Everyone is complaining about road. I am also complaining, no? आत्ता I am also- I Sudin am- Sudin Dhavalikar म्हणपाक लागले, आमीच व्हांवन वचपाचें उरलें म्हणटा, इतलो पावस पडलो म्हणटा. आता तो पीडब्ल्यू मिनिस्टर आसतना चड बरें आसलें गोंय दिसता. So he must be thinking. Every time मागणी जाताली की कॉन्ट्रॅक्टर जाय तांकां ब्लॅक लिस्टान घातले, अजून मेरेन तशें जालां? पळय, पीडब्ल्यू डी I PW खातें आहा सी एमा कडेन. Okay, so it is CM basically will look into it, what is the problem. So I cannot comment on his portfolio.